Del, Amanda minta maaf, Del. Amanda nak sengajo nyenggol layangan Padil. Lah, lah, kami ganti ko, lang jamin basah. Besok Amanda ganti nah. Amanda belum gajian nguli hari ini. Ganti ko. Del, Del, Amanda dak ado trik tangan, Del. Padil nak nyingok dak? Cak mano triknyo? Padil buka, eh. Ih, Padil ngintip mau mandi. Ah, lucu nian Amanda. Ah, lucu nian Amanda. Alah, trik lamo itu. Memang ado trik apo, Ape? Kamu biso dak cak ini? Hah? Dak biso kan kamu? Caknyo seluruh wong biso galo cak itu. Ai, ibarat ado trik yang lebih bagus. Cak mano triknyo? Telunjuk, temui samo jempol mak ini. Terus di cak ini ke. Wow, kece nian, Aibal. Terus pacak dibalik mak ini. Wow, tambah kece nian, Aibal. Alah, trik kuno galo kamu. Aku ado yang lebih keren. Is, Madon ni dak galak ngalah nian. Tau dewek, Pek, sifat Madon. Tulah. Nah, kamu jingok, eh. Wow, pacak bunyi cak itu. Wow, amazing. Gilo, dak nyangko nian aku, Don. Hormat kepada suhu. Is, jorok nian si Madon ini. Iyo, eh. Bau itu pasti. Jelas, Fen. Sudah, kito belari bae dari sini. Ayolah. Iyo, Pek, eh. Man dipikir-pikir, jorok itu tuh. Iyo, eh. Dak galak aku bekawan dengan wong jorok. Oke lah, pergi. Oi. Woi, woi, di kamu tadi keren. Jorok dari mano?